Título: La prometida del Altísimo. La campana sonó 3 veces. No era hora de misa, ni de confesión. Era la señal que solo Catalina conocía. Aquella que indicaba que su alma estaba lista para entregarse, que su carne sería sellada por la promesa más alta, convertirse en la esposa de Dios. Tenía 24 años y una pureza intocable. Sus labios no sabían de besos, su piel no conocía caricia humana. Y, sin embargo, esa noche, algo temblaba bajo su hábito. Como si algo invisible le soplara al oído: todavía no es tarde para sentir. La ceremonia estaba preparada. El altar adornado con lirios blancos. Un anillo de oro consagrado esperaba en la bandeja. Catalina había ayunado 3 días. Se había confesado. Había llorado por sus pecados que no sabía si eran suyos o heredados de Eva. Y aún así, mientras caminaba descalza por el claustro hacia la capilla, sintió una sombra en el alma. No miedo. No duda. Deseo. La puerta del confesionario, al fondo del pasillo, estaba entreabierta. Algo la llamó, no con voz, sino con vacío. Como si el silencio mismo tuviera hambre de su historia. Entró. Se arrodilló. Cruzó las manos. Respiró hondo. Y entonces, habló el otro lado. No soy sacerdote, y tampoco sé por qué estoy aquí. Su voz era profunda, rota, humana. Catalina se quedó inmóvil. El miedo quiso vestirse de pecado, pero se disfrazó de curiosidad. ¿Quién eres? No lo sé. Solo, aparecí. Aquí. Esta noche. Como si alguien me hubiera dejado caer en este lugar. Como si tú, me hubieras llamado. Ella entrecerró los ojos. Intentó mirar a través de la rejilla. Pero no había sombra de sotana. No había cruz. No había Biblia. Solo una silueta, desnuda. ¿Estás? Sí. Y no es por lujuria. Es porque vine sin pasado. Y lo único que encontré fue tu voz. Catalina sintió el calor trepar por su espalda. Su respiración cambió. Sus rodillas temblaron. No por miedo. No por escándalo. Sino porque algo en su interior también estaba desnudo desde que nació. Mañana, me caso con Dios. ¿Y esta noche? Es suya. Silencio. Un silencio tan espeso que se podía morder. Un silencio que olía a incienso y a pecado antiguo. Entonces él dijo algo que lo cambió todo. Tal vez, yo soy su respuesta. O su prueba. Ella no contestó. No podía. Porque por primera vez, no sabía si estaba hablando con un hombre, o con una herida que Dios le había enviado para probar su fe. Un paso. Otro. La figura del hombre se acercó al límite del confesionario. Ella no se movió. Solo cerró los ojos. Y en la oscuridad, el velo invisible entre carne y espíritu se rasgó sin tocarse. Mañana, Catalina, serás esposa del Altísimo. ¿Y esta noche? Esta noche, serás tú. Ella salió. Caminó hasta su celda. Cerró la puerta. Y por primera vez, se tocó el pecho no para rezar, sino para confirmar que todavía estaba viva. Y al hacerlo, sintió que el corazón le latía con otro nombre. No con el de Cristo, sino con el de alguien que aún no conocía, pero ya había habitado su alma. Título: El confesionario prohibido. La campana sonó a la hora sexta. Catalina debía estar en la capilla, recitando los salmos del mediodía. Pero sus pasos la llevaron, sin razón ni lógica, de nuevo hacia ese lugar. El confesionario. El mismo donde la noche anterior, un hombre desnudo le habló como si fuera un ángel exiliado. O peor aún, una respuesta que no debía llegar. El pasillo estaba vacío. El aire olía a cera apagada y al incienso frío de una misa ya muerta. Catalina se detuvo frente a la puerta entreabierta. Un escalofrío le recorrió la espalda, pero no retrocedió. No deberías volver aquí, dijo una voz. No desde dentro. Desde el alma. Pero entró. El interior del confesionario era igual que siempre. Oscuro. Silencioso. Aparentemente sagrado. Se arrodilló. Y esperó. Nada. Solo su respiración. Hasta que... No puedes dejar de pensar en mí, ¿verdad? Ella contuvo el aliento. Era él. La misma voz, sin eco, sin cuerpo. Pero más cerca. Como si no hablara desde el otro lado, sino desde dentro de ella. ¿Quién eres?, susurró Catalina, con los ojos cerrados.
El espejo que Dios te negó. El deseo que Él escondió en tu carne. Esto es blasfemia. ¿Y por qué entonces tiemblas cuando te hablo? Ella no respondió. Sus dedos se clavaron en la madera del reclinatorio. Cada palabra suya era como un clavo en el altar de su pureza. Anoche no dormiste, Catalina. Te tocaste el pecho. Sentiste tu cuerpo como altar. ¿A quién rezabas cuando gemiste en silencio? Ella se levantó bruscamente. Las lágrimas le quemaban los ojos. Vete. Esto no puede estar pasando. Pero está. Y seguirá pasando, porque tú lo pediste. Mentira. ¿No oraste una vez, a los 13 años, pidiendo sentir a Dios como una caricia? ¿No lloraste diciendo que querías un amor tan real que te hiciera temblar? Catalina cayó de rodillas, rota. Yo era una niña. Dios escuchó. Y te respondió a su manera. Silencio. Un silencio distinto. No de iglesia. Un silencio que parecía latir. Y entonces, por la rendija, un susurro. Mírame. Ella no quería. Pero miró. Y lo vio. No había rejilla. No había sombra. Solo 2 ojos. 2 ojos dorados, imposibles, sin cuerpo ni pupilas. Como brasas flotantes en la oscuridad. No soy carne. Ni espíritu. Soy lo que despiertas cuando intentas amar a Dios más de lo permitido. Ella tembló. Y deseó. Y odió desear. Y deseó odiar. Aquella noche, en su celda, Catalina no pudo rezar. El rosario se le enredaba entre los dedos como una serpiente burlona. Cada Ave María sabía a ceniza. Y cuando cerró los ojos, Él estaba ahí. No en el sueño, sino en el lugar donde los sueños nacen. ¿Qué quieres de mí? Quiero que me ames sin fe. Quiero que me toques sin culpa. Quiero que entiendas que no todo lo que te excita viene del infierno. Y Catalina, por primera vez, no lo rechazó. No porque creyera en él, sino porque se sintió más viva que nunca. Título: Sueños que quemé. Catalina dejó de dormir. O más bien, dejó de distinguir el sueño de la vigilia. Desde aquella noche del confesionario, la realidad le olía a incienso quemado y deseo contenido. Cada sombra parecía tener ojos. Cada silencio, un susurro. Y cada noche, él regresaba. No caminaba. No hablaba. Solo ardía. Una figura de fuego lento, envuelta en piel que no quemaba pero sí latía. Un cuerpo que no tocaba el suyo, pero la hacía sudar como si lo hiciera. Un hombre que no era hombre. Una presencia sin nombre, pero con alma. No estoy en tus sueños, Catalina, decía su voz, sin labios. Yo soy el sueño. El que Dios escondió bajo tu fe. Ella intentaba rezar. Dormía con un crucifijo entre las piernas. Rociaba su almohada con agua bendita. Ayunaba. Se arrodillaba. Se azotaba con ramas secas. Y, sin embargo, seguía despertando empapada. Jadeando. Temblando. Un día, Sor Inés, una monja anciana, ciega pero vidente del alma, se le acercó en el comedor y le dijo sin mirarla: El que sueñas no viene de afuera, hija. Viene de tu herida más antigua. Catalina la miró, paralizada. ¿Qué herida? La que hiciste cuando decidiste amar solo al cielo, olvidando que Dios también habita la piel. Esa noche, el sueño cambió. Ya no estaba en el confesionario. Estaba en la capilla. Desnuda. De pie sobre el altar. Con los brazos abiertos y la cabeza hacia atrás, como crucificada sin clavos. Y él, de rodillas ante ella. No para adorarla, sino para beberla. No soy demonio, Catalina, susurró. Soy lo que arde cuando reprimes lo sagrado. Ella no podía moverse, pero tampoco quería huir, porque por primera vez, el dolor se sentía como plegaria, el deseo como evangelio, y su cuerpo como la página más oculta del Apocalipsis. Despertó gritando, no de miedo, de culpa, de placer, de ambas, y sangrando. Sí, había sangrado, como si su cuerpo hubiera sido poseído por una verdad tan grande que lo rompió. A la mañana siguiente, Catalina no habló, no comió, no comulgó, solo caminó descalza hasta el confesionario. Estaba vacío, pero en el banco, cuidadosamente doblado, había algo. El velo blanco de una novia. Y dentro,
Una llama aún encendida. Sin ceniza. Sin explicación. Solo fuego. Título: El lenguaje del cuerpo. Catalina ya no rezaba con palabras. Las palabras se le rompían en la boca como hostias mojadas. Ahora, sus oraciones eran otras. El estremecimiento leve cuando entraba en la capilla. El temblor de su vientre al tocar el agua bendita. El jadeo mudo al cerrar los ojos y sentirlo cerca. Porque él seguía viniendo. No como sombra. No como pecado. Sino como lenguaje. Un idioma sin alfabeto. Sin gramática. Sin reglas. Pero exacto. Y lo peor, irresistiblemente comprensible. Esa tarde, sola en el claustro, Catalina se apoyó en una columna de piedra caliente por el sol. Cerró los ojos. Y lo sintió. No a él. A ella. A su cuerpo. Diciéndole cosas que su alma no se atrevía. Sus manos temblaban. No por deseo, sino porque su cuerpo empezaba a hablar sin permiso. ¿Por qué tiemblas?, preguntó la voz que ahora vivía en su piel. ¿Por qué me estás hablando? No. Tú te estás escuchando por primera vez. Esa noche, en su celda, Catalina se desnudó lentamente. No por placer. Por devoción. Como quien se quita el hábito para que el alma no tenga más nada que esconder. Encendió una vela. Se miró en el espejo pequeño colgado junto al crucifijo. Y vio su cuerpo por primera vez como lo que era. Una capilla. Una ofrenda. Un evangelio sin letra. Se tocó los labios. Sintió palabras que no existían. Se acarició el cuello. Sintió oraciones de otra época. Bajó las manos al pecho. Sintió el latido de un salmo prohibido. Y cuando llegó más abajo, no tocó carne. Tocó una verdad. Una entrada. Una puerta hacia lo divino. Y al hacerlo, lloró. Porque no era deseo lo que sentía. Era reconocimiento. Ahora lo entiendes, dijo él, apareciendo en el espejo sin reflejo. ¿Qué soy?, susurró ella. Un evangelio no escrito. Una Biblia que Dios aún no se atrevió a publicar. Porque está hecha de piel. Al amanecer, Catalina salió al jardín con el hábito suelto. Caminó descalza entre las rosas. Cada pétalo la tocaba como un versículo. Cada espina, como una profecía. Y cuando una mariposa se posó sobre su pecho desnudo, sintió que Dios también tenía dedos. Y que sabía usarlos. Título: Bajo la túnica, el deseo. Catalina comenzó a notar que el hábito ya no la cubría. No porque estuviera roto, sino porque su cuerpo ya no buscaba esconderse. Cada pliegue de la tela parecía acariciarla. Cada roce, una lengua invisible. Y cada movimiento, un eco de algo que ya no podía llamarse solo fe. En el comedor, las demás monjas comían en silencio, repitiendo gestos milenarios. Pero Catalina masticaba el pan como si fuera carne. Y al tragar el vino, sabía distinto. No era vino. Era fuego. Un fuego que se deslizaba por su garganta. Como si Dios estuviera dentro de ella. Ardiendo por salir. La Madre Superiora la llamó al despacho. «Estás cambiando», dijo, sin juicio, solo con certeza. «Estoy escuchando», respondió Catalina. La anciana cerró la puerta. Se quitó lentamente el rosario. Y sin mirarla, susurró. «Tú no fuiste llamada para casarte con Dios. Fuiste creada para provocar su descenso». Catalina se estremeció. ¿Qué significa eso? ¿Que hay cuerpos que no están hechos para la penitencia, sino para invocar, para abrir portales, para recordarle al cielo cómo se siente la piel? Aquella noche, Catalina fue al altar, pero no para rezar. Se despojó del hábito. No con vergüenza, con solemnidad, como quien se prepara para un sacramento no escrito. Colocó sus rodillas sobre el mármol frío. Extendió los brazos. Cerró los ojos. Y susurró. «Estoy lista. No para entregarme, sino para ser tomada». Y él vino. No caminando. Descendiendo. Desde el techo. Desde la cruz. Desde su propio pecho. Catalina no lo vio. Pero lo sintió. Un aliento en la nuca. Un pulso entre los muslos. Una presencia entre las costillas. Una lengua que hablaba en el idioma antiguo del deseo. «Esta es tu verdadera liturgia», le susurró. El cuerpo como oración.
el deseo como incienso, el placer como comunión. Y ella lloró, no por miedo, sino porque nunca se había sentido tan sagrada. Al amanecer, se vistió de nuevo. Pero el hábito ya no era lo mismo. Ahora era solo una formalidad, una tela que escondía un milagro latente. Porque Catalina sabía que, bajo esa túnica, ya no vivía una virgen, sino una llama. Título: El hombre que no existía. Catalina comenzó a buscarlo. No en los sueños, no en los suspiros, en los archivos. Visitó la biblioteca del convento. Revisó los libros de ingreso, las actas, los nombres de cada hombre que alguna vez había cruzado la puerta de aquel lugar. No estaba. Preguntó a las hermanas más antiguas. Nadie lo conocía. Nadie lo había visto. Nadie, excepto ella. Y la novicia que gritó en el refectorio. La que dijo haber visto a un ángel, con ojos dorados. Una noche, Catalina fue al confesionario vacío. Se arrodilló y, por primera vez, fue ella quien habló. ¿Quién eres? Nada. No vine a rezar. Vine a recordar. Dijiste que yo te había llamado. ¿Desde cuándo? Entonces la rejilla tembló. Una brisa helada le rozó el cuello. Y la voz volvió. No tengo nombre porque fui arrancado de los libros. No tengo cuerpo porque fui hecho para no dejar huellas. Soy un borrador. Una oración que Dios pensó y luego olvidó. Catalina sintió como el aire se espesaba. Cada palabra era una cuerda apretándole el pecho. ¿Eres un ángel? No. ¿Un demonio? Tampoco. ¿Entonces? Soy la respuesta a una pregunta que tú aún no te has atrevido a hacer. Al día siguiente, Catalina fue a ver al padre Elías, el único sacerdote que aún celebraba misa en aquel convento remoto. Padre, ¿es posible que Dios cree algo y luego lo borre? El sacerdote la miró con unos ojos antiguos, agotados de siglos. No solo es posible, es necesario. Para que exista la luz, hay pensamientos que deben ser expulsados. Pero no todos se pierden. Algunos caminan. Algunos buscan. Y si encuentran a alguien suficientemente receptivo, regresan. ¿Regresan cómo? En forma de deseo. Esa noche, Catalina soñó con la infancia. Pero no con la suya. Con la de él. Un niño desnudo, encerrado en una celda sin puertas. Un coro de voces gritándole, no eres creación. Eres error. Y el niño, llorando. Hasta que un día, una luz lo tocó. Y esa luz, tenía su voz. Catalina despertó jadeando. Lo había creado. No con carne. No con fe. Sino con hambre. Con necesidad. Con vacío. Se miró al espejo. Ya no quería respuestas. Quería historia. Quería memoria. Quería tocar el hueco del que él había nacido. Y entrar en él. Y quedarse. Porque entendió algo que la Iglesia nunca le enseñó. No todo lo que no existe está muerto. Hay cosas que respiran entre los rezos. Que viven en los márgenes del dogma. Y que solo aparecen cuando una mujer, santa o no, se atreve a decir, muéstrate. Título: El silencio de Dios. Catalina dejó de preguntar. Porque nadie respondía. Ni las monjas. Ni los libros. Ni siquiera el hombre sin nombre. Y lo peor, tampoco Dios. Rezaba, y el aire no se movía. Encendía velas, y la llama se curvaba hacia adentro. Comulgaba, y el pan no tenía sabor. Solo ausencia. Una ausencia densa. Como una presencia sin cuerpo. Como un no que nadie se atrevía a decirle. Un día, en la misa, escuchó al padre Elías leer el salmo. No te alejes de mí, porque la angustia está cerca y no hay quien me ayude. Y Catalina se sintió desnuda. Porque eso era exactamente lo que ocurría. Estaba sola. Pero no abandonada. Estaba siendo observada desde un lugar que ni los ángeles nombraban. Esa noche, fue al jardín. Se quitó el hábito. No por rebeldía. Por necesidad. Cayó de rodillas frente al pozo. Y gritó. ¿Dónde estás? Te entregué mi virginidad. Te ofrecí mi alma. Te amé en cada espasmo, en cada lágrima, en cada estremecimiento. Silencio. Respóndeme. ¿Fui elegida o fui usada? ¿Fui templo o fui trampolín?
El eco no volvió, pero una gota cayó en su frente. No del cielo, del pozo. Catalina miró hacia arriba. Nada. Miró hacia abajo. Y ahí estaba. El hombre sin nombre. Dentro del agua. Reflejado pero imposible. Sonriendo, sin boca. Gritando, sin sonido. Y en su pecho, una palabra escrita con sangre. Esperanza. Volvió al convento. Y lo entendió. El silencio de Dios no era un castigo. Era un espacio. Un vientre. Una pausa sagrada para que algo nuevo naciera. Pero no algo divino. Algo híbrido. Algo con su aliento. Y su carne. Su deseo. Su sombra. Su rebelión. Catalina se miró al espejo. Y por primera vez, no buscó a Dios. Buscó a sí misma. Y en sus pupilas, encontró una profecía. Sin texto. Sin cruz. Sin iglesia. Solo ella. Respirando. Sangrando. Esperando. Título: Milenios de tentación. Catalina ya no dormía. Soñaba despierta. Los muros del convento se habían vuelto porosos. Las noches ya no eran de este siglo. Y el cuerpo. El cuerpo no le pertenecía solo a ella. Cada vez que cerraba los ojos, una mujer distinta la habitaba. Una con voz de arena. Otra con piel de oro. Otra más, con alas rotas y vientre inflamado de misterio. Todas lloraban. Todas rezaban. Pero ninguna pedía perdón. Asterisco asterisco. Una noche, en el claustro vacío, una figura la esperaba. No era él. No del todo. Era su forma femenina. Su reflejo en carne de mujer. Su contrafigura hecha tentación. ¿Quién eres?, preguntó Catalina. La que él quiso, pero no pudo nombrar. ¿Eres Lilith? Soy todas. Las borradas. Las temidas. Las que amaron a Dios y no murieron de culpa. Asterisco asterisco. Entonces Catalina fue arrastrada por la visión. Estaba en un desierto rojo. Un templo sin techo. Y cientos de mujeres, de todas las razas, todas las edades, danzaban desnudas con fuego en las manos. No danzaban para seducir. Danzaban para invocar. Para abrir el cielo, desde abajo. Una de ellas, con los ojos de Catalina, se acercó y susurró. ¿Creíste que eras la primera? Sí. ¿Y creíste que era pecado lo que sentiste? Siempre me lo dijeron. La mujer sonrió con tristeza. Entonces estás lista. No para ser santa, sino para ser página nueva. Asterisco asterisco. Despertó desnuda sobre el mármol del altar. Nadie supo cómo llegó ahí. La Madre Superiora la cubrió con su manto. ¿Qué viste? Catalina lloró. Mujeres. Miles. Con llamas en la lengua y sangre entre los muslos. ¿Y sabes qué eran? Evangelios. Los que la Iglesia nunca se atrevió a leer. Asterisco asterisco. Esa tarde, en la biblioteca, encontró un códice antiguo. Sin título. Sin firma. Solo un párrafo escrito a mano. En cada siglo nace una. No virgen. No puta. No mártir. Una mujer que lleva en el cuerpo la tentación no como caída, sino como puente. Catalina lo entendió todo. Ella no estaba allí para resistir. Estaba allí para recordar. Para arder. Para dar a luz a una nueva fe. Hillo, la novicia. Catalina no huyó. Se permitió salir. Esa noche, por primera vez desde los 13 años, abrió la puerta trasera del convento sin pedir permiso. No llevaba hábito. Solo un vestido sencillo, prestado por una cocinera muda que la miró a los ojos y le dijo, sin voz: «Ve. Dios también camina descalzo por los bares». La ciudad era otra en la noche. No tenía campanas. Tenía música. No tenía incienso. Tenía humo de cigarro y perfumes baratos. Pero Catalina no sintió culpa. Sintió curiosidad. Cada mujer en la calle era una versión posible de sí misma. Cada hombre, un espejo con ojos. Entró a un local pequeño, donde sonaba un bolero lento y triste. Paredes rojas. Luz dorada. Y un bar lleno de pecadores que no sabían que lo eran. Pidió vino. Lo bebió sin persignarse. Y en el segundo sorbo, lo vio. No era él. Pero llevaba su aroma.
Su forma de mirar como si ya supiera el final. Su energía de frontera entre lo santo y lo salvaje. ¿Estás sola?, preguntó. Catalina lo miró. Y no mintió. Estoy vacía. Eso es mejor que estar llena de miedo, respondió él. Bailaron. No como en las fiestas, sino como en los rituales. Con las manos en la espalda. Con las bocas cerca. Con los corazones temblando al ritmo de algo que no era música, sino llamado. Y cuando él rozó su cintura, Catalina no pensó en el pecado. Pensó en la creación. En la carne como mapa. En el tacto como evangelio. Pasaron la noche en una habitación humilde. No hubo sexo. Hubo algo peor. Hubo intimidad. Sin disfraces. Sin rezos. Sin máscaras de santidad. Él le preguntó: ¿quién eres? Y Catalina dijo la verdad que nunca se atrevió a decir ante el altar. Soy un cuerpo que ya no pide permiso para sentir. Y un alma que no quiere que le perdonen por amar lo que arde. Al amanecer, despertó sola. En la mesa, una nota. No era yo. Era tu reflejo. Te vi. Y estabas completa. Catalina caminó de regreso al convento con los pies sucios. La ropa arrugada. Pero el alma, limpia. Limpia de culpa. Limpia de obediencia hueca. Limpia de la necesidad de pedir permiso al cielo para amar su propio cuerpo. Y cuando cruzó la puerta del claustro, nadie la detuvo. Solo una campana sonó 3 veces. Y en su eco, una voz sin boca susurró: la novicia ha roto el molde, pero conserva la llama. Título: La Santa y el Pecado. Catalina comenzó a notar algo inquietante. Cuanto más se acercaba a lo sagrado, más comprendía a los que fueron expulsados del altar. No era compasión. Era hermandad. Una mañana, durante la misa, su mirada se cruzó con la de un hombre que nadie parecía notar. Sentado al fondo. Ropa vieja. Ojos ardidos. Aura rota. Ella no pudo apartar la vista. Algo en él gritaba silencio. Al terminar la Eucaristía, lo siguió. Lo encontró encendiendo un cigarro en el callejón detrás de la sacristía. ¿Quién eres?, preguntó Catalina. Un sacerdote sin iglesia. ¿Fuiste expulsado? No. Me fui, antes de convertirme en estatua. Ella se acercó. La ceniza del cigarro caía entre frases. ¿Y qué predicas ahora? Él la miró como si la conociera de otra vida. Predico con cicatrices. Con carne. Con errores. Con placer. Porque aprendí que a veces el fuego que nos quema es el mismo que nos purifica. Hablaron por horas. Sobre culpa. Sobre deseo. Sobre cómo la Iglesia había confundido obediencia con santidad y castidad con luz. Él le dijo: fui santo, pero no sentía nada. Solo después de pecar, lloré con Dios como nunca antes. Catalina lo escuchó con el alma desnuda. Y por primera vez en su vida, no quiso salvarlo. Quiso sentarse a su lado y aprender. Días después, él la invitó a un sótano abandonado donde vivían los que el mundo había olvidado. Adictos. Prostitutas. Excomulgados. Exorcistas fracasados. Exmonjas con tatuajes de ángeles caídos. Y en el centro, un altar improvisado. Hecho de ladrillos, sangre seca. Y pedazos de crucifijos rotos. Catalina tembló. ¿Esto es blasfemia? Él negó con la cabeza. No. Esto es una misa que Dios aún no se atreve a mirar. Pero escucha. Siempre escucha. Y allí, entre los caídos, ella sintió más presencia que en 1000 liturgias. Más verdad que en todas sus confesiones juntas. No hubo vino. Solo saliva compartida. No hubo hostia. Solo manos entrelazadas. Y en lugar de amén, todos dijeron: gracias por no dejarnos solos en nuestra oscuridad. Al regresar al convento, Catalina no lloró. Solo se miró al espejo, y en su reflejo, por primera vez, vio a una santa con las rodillas sucias. Y al lado, un pecador con los ojos limpios. Título: La piel cold. Catalina ya no se arrodillaba ante altares de mármol. Ahora se arrodillaba ante su propio reflejo. Ante su cuerpo. Ante ese templo que la Iglesia le enseñó a ocultar, pero que el cielo no dejó de mirar. Una noche, mientras lavaba su piel bajo el agua helada del convento, sintió algo distinto.
No era el frío. Era una caricia invisible. Una devoción que no venía de fuera, sino de dentro. Su cuerpo le hablaba. Le decía: aquí. Aquí es donde reside él. Aquí es donde tocas, y tocas el alma. Y entonces lo entendió. El alma no está detrás de la carne. Está dentro. Encerrada. Esperando que alguien se atreva a liberar a Dios desde la piel. Aquella madrugada, Catalina volvió al altar secreto en el sótano de los caídos. No con vergüenza. Con propósito. Desnudó sus pies. Desnudó su cuello. Y finalmente, desnudó su espalda frente al fuego encendido por los marginados. ¿Por qué vienes así?, le preguntaron. Porque no quiero esconder más la forma en que él me habla. Se acostó sobre un mantel blanco manchado de vino, lágrimas y deseo antiguo. No para ser poseída, sino para convertirse en altar. Uno de los hombres, ciego de nacimiento, se acercó y le dijo: eres la única que ha entendido. La piel es el primer evangelio. El único que no se escribe, pero que todos leemos. Catalina cerró los ojos. Sintió dedos en su espalda. No de lujuria. De ceremonia. De unción. De presencia. Cada toque era una palabra sagrada. Cada suspiro, una plegaria corporal. Y cuando su espalda entera fue dibujada con aceite y fuego, una voz que no era humana susurró: aquí habitaré. No en piedra. No en templo. Sino en esta carne que arde sin consumirse. Catalina volvió al convento sin cubrirse los hombros. Por primera vez, dejó que el viento tocara su cuerpo como si fuera incienso. Las monjas la miraban. Algunas con temor. Otras, con deseo de entender. Y al pasar junto a la capilla, una niña le preguntó: ¿dónde vive Dios? Catalina sonrió. Se agachó. Le tomó la mano. Y la posó sobre su pecho. Aquí. Cuando no tengo miedo de sentirlo. Título: la novia que se atrevió a gritar. Catalina ya no caminaba. Irrumpía. Su paso no sonaba como antes, obediente, suave, oculto. Ahora sonaba como un himno que no pedía permiso para ser cantado. Ese domingo, la capilla estaba llena. El obispo había venido desde Roma. El altar relucía. Las monjas lucían sus mejores hábitos. Y Catalina entró. Desnuda bajo un velo blanco. No como escándalo. Como manifestación. Como anuncio. Como profecía. Los murmullos se alzaron. El obispo palideció. Algunas hermanas bajaron la mirada. Otras lloraron. Pero Catalina no se detuvo. Caminó hasta el altar. Se subió. Y desde allí, gritó. No con rabia. Con revelación. He amado a Dios con el cuerpo. Y él me respondió con fuego, no con castigo. Me habló sin Biblia. Me tocó sin cruz. Los hombres intentaron detenerla. Pero sus pies estaban firmes. Como clavados en una verdad más antigua que cualquier dogma. Soy su esposa, sí. Pero no de rodillas. De pie. Con la espalda marcada. Con el pecho abierto. Con la piel viva. El altar no está en piedra. Está en cada orgasmo que no pide perdón. Está en cada lágrima que se derrama por amor y no por culpa. Una anciana se desmayó. Un joven monje cayó de rodillas llorando. El obispo se tapó los oídos. Pero Catalina gritó aún más fuerte. Basta de hacer del deseo un enemigo. Basta de callar a las mujeres que sienten. Basta de tapar los cuerpos que Dios diseñó con placer. Basta de negar que el espíritu también habita en la carne. Entonces ocurrió. La cruz del altar cayó sola. No por viento. No por temblor. Por aprobación. O quizás, por presencia. Y en ese instante, el sol atravesó el vitral. Y bañó el cuerpo de Catalina. Con un haz dorado que no tocó a nadie más. Y una voz, no suya, no humana, susurró en cada oído. Esta es mi hija amada. En ella me complazco. No por su pureza, sino por su verdad. Catalina bajó del altar. No fue castigada. No fue excomulgada. Fue seguida. Por las que nunca se atrevieron a hablar. Por las que fueron tocadas y luego silenciadas. Por las que amaron y se sintieron sucias. Por las que un día creyeron que sentir placer era cerrarle la puerta al cielo. Catalina les abrió otra. Y caminó hacia ella.
desnuda, con el vientre lleno de revelación. Y el alma, sin necesidad de redención. Título: El último velo. Catalina se sentó frente al espejo sin prisa. Sabía que hoy no iba a rezar. Iba a recordar. Recordar todo lo que había sentido sin permiso. Todo lo que había amado sin guía. Todo lo que había ardido en ella sin castigo, pero con miedo. Y allí, bajo la luz tenue del amanecer, empezó a quitarse el último velo. No de tela. De creencia. No era su culpa. Era su herencia. Había sido educada para pensar que el cuerpo debía ser negado. Que el silencio era más divino que el gemido. Que el sudor no podía oler a Dios. Que el vientre era una trampa, no una profecía. Pero ya no. Porque ahora sabía. Sabía que Chua no solo entraba por la fe. Entraba por la piel. Por el temblor. Por la rendición absoluta de quien se abre, sin miedo a ser poseída por lo eterno. Catalina caminó hacia la capilla una última vez. Vestía el hábito rojo, símbolo de las que sangran sin esconderse. El altar estaba vacío. Pero ella no. Ella era el altar. Subió sin temor. Extendió los brazos. Y entonces, el aire se rasgó, como un velo invisible que caía del cielo. Como una barrera entre lo sagrado y lo prohibido, que ya no tenía sentido. Y lo vio. Al hombre. Al que había deseado. Temido. Rechazado. Invocado. Amado. Pero ya no era él. Era ella. Era él. Era todo. Era Dios, despojado de género. Desnudo de dogma. Libre. No fuiste mi novia, dijo la voz, envolviéndola como manto. Fuiste mi canal. Mi herida abierta. Mi regreso al cuerpo. Mi nuevo testamento. Catalina cayó de rodillas. Pero no por sumisión. Por adoración auténtica. Por gratitud carnal. Por haber sido elegida, no para obedecer, sino para encarnar. Y entonces, el milagro. Un resplandor surgió de su vientre. No fuego. No sangre. Luz. Luz que no quemaba. Que no cegaba. Que no necesitaba traducción. Luz que era una nueva palabra sagrada. Una que no se escribía. Se sentía. Se vivía. Se amaba con la lengua y con la piel. Cuando la luz se apagó, Catalina no estaba sola. Cientos de mujeres rodeaban el altar. Unas con hábito. Otras con tatuajes. Otras con lágrimas antiguas en los ojos. Y todas sabían lo mismo. Catalina no era santa. Era semilla. Y su historia recién empezaba. Destellos final simbólico. En el último plano del sueño, Catalina está sentada en una mesa de piedra. Frente a ella, un libro abierto, sin letras. Una pluma. Un tintero lleno de sangre, leche y vino. Y la voz de Dios que le susurra por dentro. Escribe. No lo que sabes, sino lo que sientes. Porque de ahora en adelante, la Biblia también será de carne.